di Chiang Mai, Thailand, dan duduk di dalam majoritinya masyarakat Buddha. Tapi tengok masyarakat Buddha ni memang kira ikut warisan lah. Ikut nenek moyang, bapak-bapak dorang. Adakah kita ni dalam Islam pun begitu? Kita nak membenarkan warisan seolah-olah macam orang Buddha ni. Mana hujah dia, ini suami dia buat, nenek moyang dia buat. Dan kita nak mantah tak boleh. Ini orang-orang dulu, adakah orang dulu salah? Jadi kita Islam ni, bila saya terang pada mereka, kita tidak begitu. Kita ditinggalkan Al-Quran dan Sunnah yang jelas, hadis-hadis Nabi. Memang kita tengok orang-orang soleh, tapi kita kena tengok apakah hujah dia. Bukan setakat ambil setakat apa amalan dia kita ikut. Sekiranya kita laku begitu, apa beza kita? Kita tidak ada beza. Maka jadi masyarakat Buddha di Thailand mati, maka dibakar. Di sini ada yang tidak dibakar, Cina. Jadi berbeza-berbeza. Jadi kita nak mengikut, kita perlu tahu apakah hujah dia. Saya bekerja di kilang, bila kita train operator-operator ni dengan satu standard, ya, suruh dia periksa benda, kita train dengan satu standard. Bila kita train dengan satu standard, maka dia buat kerja dia sebulan, 2 bulan, bulan ketiga dia lupa. Kita kena train balik dengan standard ni balik, supaya standard tu sentiasa diikuti. Tapi kalau kita tak rujuk balik pada standard, setakat ikut, makin lama makin hilang. Jadi ini hujah saya orang awam sebagai yang basic secara logik. Ya Syekh pun menggunakan banyak yang logik juga. Okey. Jadi itu kita ada perbezaan kita. Kalau kita setakat ikut wasilah, warisan Melayu, warisan orang dulu, apa beza kita? Dalam Quran Nabi-Nabi diutuskan, orang memangkang, kami mengikut orang-orang tua kami. Adakah kita sebagai pengikut saja tanpa tahu apakah standard dia? Wallahu a'lam. Okey, terima kasih. Saya jawab langsung ya. Jadi kalau kita dengan gunakan bahasa hukum, itu diistilahkan dengan bahasa qiyas ma'al farik. Anda tidak boleh menyamakan warisan daripada masyarakat Islam dengan Hindu, Cina dan lain sebagainya. Kenapa? Sebab kalau kita telusuri pun budaya yang memudaya di kalangan orang Hindu itu memang tidak ada asasnya kepada syirik, asasnya kepada haram, asasnya kepada syubhat. Tapi Anda tadi boleh dengar Imam Syafi'i yang berpendapat boleh niat asasnya daripada hadis, bukan daripada benda yang tidak ada. Waris mewaris, turun temurun kepada sesuatu yang ada asasnya. Lain, tidak boleh disamakan. Jadi kalau kita kaji ajaran Hindu, jelas sesat, sampai kemanapun jelas sesat sebab dia tidak mempunyai asas. Sementara kita di kalangan orang Islam yang kita amalkan, kalaulah ada dengan segelintir yang tidak tahu tapi mereka sudah mengamalkan, apakah juga dengan ulamanya tidak tahu apa dalilnya? Sebutkan masalah yang apa yang tidak ada dalilnya, saya akan jawab. Sebutkan satu persatu. Apakah kira-kira dengan kunut? Apakah kira-kira dengan talqin? Apakah kira-kira dengan tahlil? Apakah kira-kira dengan tahlil arwah, kenduri arwah? Apakah kira-kira dengan niat? Apakah kira-kira dengan tawasul? Saya baca dan saya menguasai bidang saya. Kalau Anda katakan dalam Islam tidak lebih daripada mewaris dan sama dengan Hindu, sejak kapan ada pendapat yang mengatakan Islam sama dengan Hindu, Islam sama dengan Cina? Telusuri, cari silsilahnya, kita kaji, kita teliti, memang tidak mempunyai asas. Tapi warisan yang ada di kalangan orang Islam memang ada dalilnya, hanya karena menengok situasi dan kondisi, kemampuan kita. Anda tadi tidak spesialis dalam bidang hukum, sehingga Anda tidak punya kesempatan untuk mempelajari rangkaian Al-Quran dan hadis. Tapi tidak berarti apa yang Anda amalkan tidak ada asas. Orang awam mazhabnya mazhab ulama. Tak tahu, tanya kepada Ustaz Dr. Asri, kebetulan jumpa saya, tanya sama saya, jumpa Ustadz Syukri, jumpa tanya dengan beliau, begitulah seterusnya. Tapi tidak berarti yang diamalkan oleh masyarakat itu tidak ada dasar. Di sini kelainannya. Jadi kalau dengan budaya yang memasyarakat, warisan, inna wajadna aba'ana, kami temukan orang-orang tua kami, nenek moyang kami berbuat semacam itu, terus mereka ikutin. Kita Islam tidak semacam itu. Kita ada pedoman, tadi sudah saya katakan, Imam Syafi'i pernah mengatakan,
pada waktu Imam Syafi'i meriwayatkan sebuah hadis sahih, faqila lahu atakhudhu bihadzal hadis ya Imam, apakah dengan guru beramal dengan hadis yang semacam ini redaksinya? Apa kata Imam Syafi'i? Apakah kamu tengok saya pakai salib? Apakah kau tengok saya baru saja keluar daripada gereja sehingga kau sampai katakan saya tidak akan beramal dengan hadis sahih? Jelas aku akan beramal dengan hadis sahih. Kekeliruan daripada mereka yang mengelirukan, mereka belajar kitab seumpama Bulughul Maram, Nailul Autar, beberapa buah hadis, menganggap ulama-ulama kita dahulu tidak menguasai bidang hadis yang semacam itu. Kalau mau komplain dengan Al-Imam Syafi'i dengan berbagai masalah yang dipertengkarkan oleh puak-puak Wahabi dan Salafi, buka kitab As-Sunanul Kubra lil Imamil Baihaqi, Ma'rifatus Sunani wal Athar. Ulama mengatakan tidak ada seorang pun melainkan Imam Syafi'i telah berjasa banyak ke atas dirinya kecuali Imam Baihaqi. Beliau yang paling banyak berjasa kepada Imam Syafi'i. Kenapa? Semua permasalahan yang ada di dalam kitab di dalam kitab Al-Hujjah, di dalam kitab Al-Imla, Mukhtasar Muzani, Mukhtasar Buaiti, ada dalil-dalilnya di dalam kitab hadis yang disusun oleh salah seorang tokoh spesialis dalam bidang hadis pada abad yang kelima. Jadi mohon maaf, persamaan itu saya tidak terima dan itu tidak betul. Tidak boleh amalan warisan orang Islam mau disamakan dengan amalan warisan orang Hindu. Orang Hindu mana asal usulnya? Jadi kata Imam Abdullah Ibn Mubarak, launal isnad, kalau tidak dengan sanad, laqala nasu laqala man qala maqal, akan diperkatakan orang yang ingin bercakap-cakap apa saja yang dia inginkan. Tapi dengan adanya isnad, silsilah yang bersambung diamalkan, ternyata amalan ada dalam kitab, ada dalam hadis, ada dalam Al-Quran dengan rangkaian dalil dan hujah yang saya sebutkan tadi. Ini tidak boleh dikatakan tidak mempunyai asas, tidak mempunyai asas bagi orang yang tidak berasas dan tidak mempelajarinya secara teliti dan juga dengan wawasan yang terbuka. Dan ini yang terakhir, orang Cina jelas tuh guru keberatan dengan kiasan yang semacam itu tidak sama. Saya katakan tidak sama. Apa perlu? Memang perlu kita belajar, akan tapi sesuai dengan profession kita yang berbeda-beda. Sahabat Nabi berapa jumlahnya? 100.000 orang lebih. 124.000 yang melaksanakan Hajjatul Wada, yang terbukti terlibat dalam dunia fatwa, mengajarkan hadis, meriwayatkan hadis itu tidak lebih daripada 131 orang sahabat saja. Mana yang selebihnya? Yang selebihnya beramal dengan hadis Rasulullah yang berbunyi dengan ayat yang berbunyi, Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Itu kebanyakan daripada sahabat beramal dengan ayat tanya kepada ahli zikir, sehingga tumbuh dan berkembang berbagai fikih Sayyidah Ibnu Mas'ud, fikih Ibnu Abbas, fikih Abdullah Ibnu Umar, mausu'ah fiqhiyah. Itu kita sudah tidak pelajari lagi, sudah dihatam oleh ulama-ulama kita dahulu. Tinggal dengan kita menerima yang murni, yang bersih, itulah dengan bentuk kitab-kitab hukum hakam, fikih, di mana dengan dalil satu persatunya tidak lari daripada apa yang Anda sebutkan tadi. Yang pertama dengan Al-Quran, yang kedua dengan hadis, ijma' dan qiyas. Wallahu a'lam. Terima kasih Fadilah Syekh atas penjelasan.